Taua ia o le, po kalame le fai. It's about deliverance. Ma le whaasaloto ina I tātou. Amene. Si lunga lau lima pea whapea wa e kewisiano. Si lunga lau ao pea whapea o oe o le tangata te tonu I le atua, you are believers. Amene. O le deliverance la, o le mea le whai oe. Whai a. Amene. Le alawa o ine tātou I le nei aso, I a maso ni e tolu popo e tolu nei. O le hawa noa le te aluai, e te le toi mai whaiwhi au. A kiriwa, oi. Amene. Amene. Ma ngai ala lo longa whai. Ma le whala lawe so o ke mongi ngā, a saula, e ke lol me whai. Amene, o le topic lenga mai te talnoi, how to cast out demons. Whawhiwhea, ngai ki kia lar ke mongi whafo. Whawhiwhea na e tulia I le te moni. O le tala lea tu spa ia I le Ioane spulu le whaipa spulu. Le whaina quote I iso tato whailaunga. Whai mai na saule ti Apollo e ngā oi, Fasioti, ma Tauimasui. E mua la ngā oi, ai le mua Fasioki. Wala ngā Fasioki, wale se me koe ngā oi. Ngā oi, Fasioki, Tauimasui loa. Ai sau Yesu. Whai mai na sau Yesu ina iau tau maua, leola, ma maua a tili ai lava. O le a tili ai lava la lea. Lea kakal ngoi, the deliverance. Because deliverance is about, o le whasa o loko leo kako, mai I le anga sala. Amene. O le whasa o loto, po le wha maloloina, leo I tātou mai mai. That's deliverance. O le si vaenga o le deliverance. O le whasa o loto ina leo I tātou, mai tuina nau. Tuina nau o le tino, langa le tātou te ola le tino. Ua o nofu mo mawhafu whapea. So, mahangai o hanga pō, malinei tai au, pei o lenga kalangoa I eisi tātou whailaunga. I le whauina o le awivi. The skeleton, o le vaenga o le deliverance. O mai leanga, umalenga whau. So, mai maisi kako whailaunga, lewa ku uai maango o le kingo. O le taimilale, o ke mangao, pei o ala toto la ia. O le tino le tangata. O ngā o I, e mawhai o ngā wakua I le ola, I o ngā ola maloloinga lea. Amene. So, o le mtaupu leo te mana au te talano iai, how to cast out demon. Le la whai tau le tusi lea, te lopo I nā le mareko suluono whai pasufi. E mulmuli atu fo inei whailonga I e whaatuatua. E tutuli I lātou te moni lo ingoa. E tau talatala I lātou inga ngana fou. Amene. Nale mea lenga whai le mea. Why? Whamaritala tu spai koe whekau koe whalongo leia. E mulmuli atu fo inei whailonga I e whaatuatua. E tutuli I lātou te moni lo ingoa. O e la sa tangata whaatuatua. O mea la I e mulmuli mai ia ki oe. E ki kukuria I ke mong. Amene. O le te moni, o le tulina lao te moni po le whaasalo toina. O le mea e whai e oe. E whai au. E whai e le tangata ua taritonu, e whai le tangata ua whaoleina, e whai le tangata ua iai le atua. Amene. Whai le tangata nai te so. E ngai kuria ske mong. Whai e tangata na. Peo ngā ke sau whaia, e ke le loa, ngā le whasa world te mongi e ke le loa, tuli te moni, Amene. Le la whai tau le tusi lea, le tusi lea o te manao e te titilo iai. How to cast out demons. Ia, e whalongo le, a te isu. E ma whaiva pewhea se tasi o na ulu atu I le whale o le tangata mālosi. Ma vete ana mea. Se ia mua I fusifusia le tangata mālosi. I le vete ai lona whale. Amene. Se ilonga e fusifusi le tangata mālosi. Whako a mawhai lea, o ngā e pule sa wā, I le whale o le tangata mālosi. Amene. O le kalanga kuspa ia. Masalo po le amatanga o le tausanga de. Sa whai e le matou, sa whai e le matou saku. Ia sa tani malona malo. Le la wo whaalo nei le tai aole nei. So le matau tia. Langa na tuli mai, len whai tau tusi mai na tuli mai sa tani mai le langi. Tuli ese mai le langi e le atua. Mantua la sa tani, e eilo na siu siu. Ngā saula masakangi. O ke mongi ala po o nganga po angels
O le poli li nga la bea ma si le nga sawa msakangi le la fa sawa la langi te mi nei. Amene. Ai te mana ia te oe. Ai le kuria la ke mongi o ke mga ia iloa. O le akongo ala ke mongi le ke kuria. You need to know and understand. E ke mongi e ke kuria. E ke whaalongo wha tot wa umang kalango mai a ke ol kangaka. Ai ko kira lopo la ke mongi le ali. Ma ngai vai. E kuria ke mongi. Ai ke lo sawa o ke mongi nga. Amen. Ke wa kuria ke mongi o karinga. Al ke mongi o kaka ke mongi o maka. Amen. Amen. You need to know and understand that spirit. Only strong man le kawai, I believe is Satan. It's Satan. But at the same time, e la isi au wanga le kawai amosa. O la wanga ia pe waku iai. Sakangi, ai ku mai la ila wanga ia po principalities. Ia po o ngai li inga ngofo vava ai. Fai pule. Amene. O ngai o tau. E fai pule o sakangi le ngofo ngai. Oi fai sepi fai pule le ngai. Amene. O le aso langi ke ilo fai pule nga. Amene. This is the outline no le tatum tau is about polimele la no it's about 12 strong men identify and recognizing demons. Ma ngai yo melea. Ia malipolo missing a mai le tu ia toi. So le la fang yak. Next. O le vanga mo lea. O le strong man e se fulu lua. Ke lo le wai fa longo le nei. Strong man momua is the spirit of jealousy. O le nganga le ka kaunga e loa. E ke lo makala iskaimi. E ke lo loa iskaimi. E ke lo mafawawinga iskaimi. O le nganga le e mulimuli e ia te oe. Maualo le amangoa ngofuai. Setolo kong ia te oe. O ngai whea lua ia lea. Ai le iai. Ngau whaalango le taia ngai whamai. E adwese te mongi. O i adwese isak. Of course, a kuri ese ngalu lea. A e le makala. E moe ale ke mongi ngai ia te oe. E iai lar kai milanga. E moe foi. Ane nga ku whaalongo. E vai foi. E vai foi. The strong man. E ere kai me vai. E lar kai me moe ai. Moe la le nganga lea. O nga mangai lea. Ai ala mai. So, makwa whale velavia. Spirit of jealousy, o le nganga fua, o le nganga loko leanga. Amen. Fua, ma loko leanga. That's the strong man. Ai, ke mi ke lo le siwa nga tu luma. O le strong man la, e operate la le strong man lea, mais konti la ikia, e ke whaalongo eskai, me la ikia. Amene. Por kamalea nga ki whangainga le melea, whangainga le kama i melea, alu e uswai nga ka lea. Amene. Second is a lying spirit. Po le nganga lea, o le pepelo. O le pepelo le skama i mea. E ke amakala i kiki. Ai le loka mai mea la iki anga, e ke le yo mea mai le nganga le pepelo. Lying spirit. Ki whelua ia i ke le loa. O ngai e ki oile nganga nga. That spirit. O ngai moi ia ki oe. Familiar spirit, ia po le nganga lea, e le whankako whaalongo ai. O le nganga lea pe e pule whamalosi, pe e whafolinga mai, o oe mo ia kangaka lea. Pe o le winga whale le whaalongo iskaimi, o le whaatausia. Ia po le whaawoma ke mongi. Ia e iskaimi whale le wo ala, le melo le whawhaiawaingina. That spirit. O le spirit is perversion, o le nganga le kau whasese. Le nganga le ala kia kau whasese, kala inga kau whasese, that spirit behind those people. Amene. Le ngaka ko whaalongo ai, kaltua le ingse me whapenga, a whapeo ngai ei, e ke le uloa, ngai ei le spirit po le nganga ngai aki oi. Le isi me whai, lo sa wai maisi. Amene. Langa isi kei me ke le o makala. Alai, e whelua ia ki whelua ia a ngai ele nganga nai ati oi. Le ngofo le nganga ngai tonu ia tatou. O le tai au nei ma le aso nei.
Whaiana tuli te moni na. Amene. Heaviness, kau mia le sa loko. Te mga pe mafa pe pupulu mea. Amene. Le si bahanga na iai. O le si spirit na Whoredom. Ia pole nganga leanga nga lau ke whaia meo o a whaina. O wheusua inga. Whaitaanga. Talitane. Tali whapine pe tatu whaalongo iai. Infirmity. O le nganga le maa. Le nganga lea. So se maia le ngai whaalongo le cancer. So se maia. E mafua mai. Ongo le spirit lea. Le si bahanga Tifton Tam. Ia pole nganga tuli. Male. Ngungu, e le ngungu, o le ngungu, e se ala le spirit sa wale ngungu, e se foi la le spirit sa wale ngungu. Amene. Amene. Le si nganga, o le nganga le Antichrist, o le Antichrist. Le nganga le ke e ya Yesu, ke e ya Keriso. Amene. Fia, o le nganga le fefe, bride, o le nganga fa mawalunga, fa sauchili. O le nganga ke le o pe o le afonga o ali silia le ke kan no to le terminate le singanga le as bondage polonga fa polonga ina. Okay, how to cast out demons? If I fella on a kuri ese ia demoni. Yeah, let's have a look at the afonga. Let's see, next slide down. Bind the strong man in order to take his house. O longo winga e ka kau o ngā lale bind kau sai a sai makwa sai ai wa ke sai ia fo lele ai pe fele le fa lave fo lele koi makala amene me nga lenga koi alam langa ke le sai le leia amene ai sai la o lan me ke sai ai ile su ai nga ngongo ponga o le swaf fo Yesu o le upu o le atua, o le toto Yesu Keriso. Bind it. O mai la tala tuspaia, a tātou sai, i le tangata malosi. Amele, o ngā mawhaile o ngā. Le la tātou, have a look at le afona. Next slide. Demons include, o vaenga umana le la ki kilo lai me lai ki sau. The spirit of jealousy, e sau ila ke mongi la ikia le wai babangi yai o le rage o le ikaleanga wai vai ska ka ikaleanga ye ngai ke lo wa oi ke ikaleanga isi kai ke ikaleanga isi kai fo leli rage o le menga ke mongi ngai mafua mai o le spirit of jealousy lesi o le Tauimasui ke Tauimasui les kaka fai mai se kala se oi ke manga o ia kaua le uru kanga ngala kala te Tauimasui. Next is murder. Fasioti per tana le a peru ma ia kaino ma peru competition o le nganga whakawa all comes down mai le nganga lea for the spirit there of jealousy. Le si mena sa inga o kanga ka le malo lo vevesi solo restless Vevesi ako le mafau, vevesi ako le nguku, vevesi ako vai, e le malolo ka ngaka ia. Amene. That, ai loa, o le spirit le melanga. Menga e lenga e le file mu, e le umaku, i se kala sesi, wai vevesi mai, that spirit, porque mongi nga, enka, ia, reika. Amen. Sinongolo ni pa peke reika. Ode eika umalaka, ai maa ngai ia, Vai, afa beke le makala. That spirit will stay inside you. O nga whaonga lola i alo wika. Ia nga makwale mga yale. Alanga fa magtala tuspaya. Aita peke le fifia. Awa nei e nga salai. Ai o ke whaiaki ake oe. E ngofoloa the spirit of jealousy i kokongu ake oe. E ke nga sala pa ika. O nga yoi lola i e le mea le tusa. Malifin ngalo le tua. Ia numera 5 fai pasutasi e o sufafa mol. O fetalai mai fo ile ia Mose, o whapea mai. Ie fai atu whanaunga Israelu, ie whapea atu ia te ila tou. Ai se tane walula na vaa mangaleanga ia te ia. Ua la momoe male tasi tane, ai le iloa ila na tane. Ua lilo lava, ua le angai o ia. Ai le ise na te moni mau ia te ia. Ele i maua foi o ia.
A fai e o le loto fua ia te ia, ma ua fua o ia ila nā vā, ua leanga fo i le fafine, pe a o le loto fua ia te ia, ma ua fua ia ila nā vā, ai le ileanga le fafine. O le fua, jealousy, melo le nganga fua. Ai fa matala ku pa ile se singu mo ngā mea vai oi. Le ngō whalonga ni tai au, kasi ale me mawhainga vesea, o lo wha mangalo. Forgive. Ai wha mangalo, e le mea ngā hoso mai lo mawhawhangi ngō whalonga. O lesi kangaka, makua le mawhai angai wha mangalo kangaka. O lo wika lea, o le leanga leo lo loko, makua le mawhai a, vai oi. Ele o lo uso ngai mafua ile mea ngā. It's the spirit behind that person. E loa la ua umang ki lima makuri ese, fie lo ilo uso na. Amene. Langa wale ko iai le ngā. Amene. Le si tatu tus whaitau. Le patautava ono, whai patosu wha. A wā o le fua o le ita tele lea o le tangata. Nā te le whaasao ina foi o ia i le aso e Tauimasui ai. Le mea leo lo. Le nganga leo le tielo. Jealousy. Wah. Amene. Ele saoi oi pe amoka ko le nganga lea. Okay. Spirit luna lua. Amene le vanga luna lua le line spirit. Lua no fo inga tupu. Fai pasu valu. O na tau pasu valu fai palu fulua. O le nei, whauta, ua tu uina le li ile nganga pepelo i nguto au perfeta nei. Ma ua feta lai mai le li ia o le leanga ia te oi. Amene. Vai, leo ke mga ai loa mele nei. Lying spirit, but o ke mongi e operate i le mele a. The adultery, bole anganga o le mulilua. Mulilua. Lale me ka o le mulilua. Lale me ka o le mulilua. Ai. Mea ngai ki whaien, mea ngai ki le lopo le ngā mea. Mulilua. Lesi afona te morning la fasotoma makomoro. Perversion, lust, por kuinga ngau. Ke mongi uma ngai sau inga. O menai awala mai ile lying spirit. Lesi bahanga ngai sau inga. Infirmity. Mai. Amene. Profane. Ia marikelo bahanga nga. Upufai. Upuleanga, mea ngai mafua mai onga ke mongi. Aola inga kuli. O sila kai mi e ke kaukuria kai kasi meia. Ai whamari kalakus pa ia. Bind the strong man. Aola nga e maua le strong man. E o se umamea ia. Amene. Kam whaiwale le kuri kai kasi meia. Of course e hoa. Ala e ngofo la kamalapo alea. So le mea kaunga whai. Bind sai. Ia le tamalapo alea. O ngā o umaleo laanga lia. Amene. Awa e mawhainga o umaleo li laiki ia. Ai ngofoa i le kamala pola o le mela kupu. E ki koi whai fo. Amene. Spirit long kolu. Sorry. Lesi vanga long lua o le line spirit. Next slide from Bole. Next one. Ia, o le lisi a koanga, ki kilo iai, kasi ngā baenga e maua mai, po ke mongi e maua mai le line spirit. Le nganga pelo po loe, kau kala pelo. E po le langutu pe pelo. Amene. Ia, maua i. Kaka federal wai solo. Amene. Mai alu federal wai. Alu mewa mai le tua ia ki oi. Ai waki federal wai. Onga lo kalpelo. Ngai lako le pelo i o. Ai se fo me le ngai fai i. Amene. Le nganga pelo ai le makala. E kupu e kong. Awai silang. Nge kia ko. Sole o la le langi le ai. O kaka ia le loku le kau i. O kaka le kongo le kalesia. Amene. Kau ke le makala la. O nganga ia le fa nganga kako iskaibi. Those demons. And dice. Fa mai le afonga. O kamo fo ie pe ie. Hai? La unga mai muka wha o ngā upu e. Pe o le mea sutia koe. Ia ngā la unga mai lea. Amene. Isolating yourself. Why?
Kasi le nganga le this is the spirit, lying spirit as pa ole isolating. Me fo le lo ngofo kasi ha. Pekele fia join the list ka isau ke ngofo umanga halwala ia. Isolating yourself. Ngaka ma isolate fo le kaka yo fulu isolate. Amele. Awa ke kang fai isolate oi. Ola isolate lo ngofa le makipi oi mai kangaka oli kaka le tua. Leila le kipi oi kangaka lalan. Angai ke la lista nata. Amele. Isolate yourself. Yeah. Singing loud for your own glory. Wa pesek walong sekti ale leo kamaro to. Akire lo le nganga ngai kuol menga. The lying spirit. Menga pi esteem for so le pe ke fi lo. Ate ke le ke mongi ngal mel ke mongi fa lia. Fi lo. E lo o ele leila foi kau. E lo o ele leila lâu ao le lâu kenge amene fia loa faria li vale esteem kusa wa ela asian me vo le kilo mai kangaka kilo mai ati oi ai alo ngofo peso wa ola le mela le ngofa pia ngofo man in Jesus name I bind you in Jesus name. That's how you do it. In Jesus' name, I bind you in Jesus' name. In the name of Jesus, I command you, leave. Go. Now, I work a loa me nga fa pesio o le sa lola ia fa ia se pai bani mele ke loa e ke sau wo file mulan ke mongi nga fa oi dai lo ba seki la ai ke le lo ngai moi amen ai ka wo so mai loa in Jesus' name I bind you le nganga le pepelo go! Ya lula. Amene. Awa ke fakat kali fo lele. Let's see banga. Let's see slide from bole. Ona fai mai leo saulo I ana ona. Ina sa ilia se fine wa yai se aitu valo. O te alu atu yai. Ma ofasiri atu ya te ia. Ua fai atu ana ona ya te ia. Fa auta. Ora fa fine wa yai le aitu valo. O loo I ene toro. Ole ko kele o ka ko oi me oi ku vado le nga fa lo wa ka nge fa mai se singo no pa fa penga se se fa ka ulai aso ye mai fa mai se pi ma ke o le ku valo nga ko le ku sa vai ke mia I was possessed by demons in nga vai ke ta fo le fo fa tala fiti me sa fa ole finge le sa wa ye ai ese lale ka mai kai ke mongi lenga fia sau ia kau wele ko malo ia kau amen kai minga ngo fa la ke li fa la le le and that is why wa lenga malo ke mongi nga kai minga amen ba yo ele fa o lenga le malo ke mongi ia ke lo kai amen that demons ngo wat kusanga fa ka ele au le mele ole fang sau fua moa Fasioti pada fakai ele kua ua umanga mo kusi menga ele ko sao menga ika amen le ko sao menga ika ele le foi la o kalango ke ko ele le nga mea amen ai ke fa ke mongia pe a ke lo alua mili mal vale le ke muai alua mili ka vale ke muai ke mongi fo ia fi ngo foi me e kanga kok kilo le la mai sunga sepi o le kelo kai mi o mai ai ke mongi o sofa ia e kele nga makoi e ngo foanga le ai kanga ia okay ana tipo e ni na mai kalma le na te mana tua ye le po te mana tua awa kamale ku sa ngo fongo fa malaki fo le okay lo ala la oso ma ye ko malaki mo le lo ko ke wa pe ke la wa pe malaki lo la oso ma a oso e como e me le fongo e la le po na la fe ma tolo tu a oso ma yo
O le mako o kamaki la la e mumutu o e se wa pala ayo. Awa e o vaku lo pala ai. Ai ara mo mo e ma o lo fa ye. Wa ke ni nga we were very close friends. Anga o swanu la ko Malaki. O la le ka mo e ma nge fo o sa nga o haku ale to fa le ma se o sa. O le fale ma yu ka i lunga ma to tua. O le anu la nga i la lo ma lifa. Usala la su su mai mo di fa pe a. Ola o kilo Malaki ele o kuva o Malaki la lo kilo Malaki ku sa la pi le lunga fo le a ya o la le ka mo e o le ku o ke mo e ko Malaki o le la pe ku la ya lo wa sa la lo Malaki a lo ku Malaki le fa mo ki fa mo kan o le o i ku fu yo pa u sa la fa mo kan o ya ele umia ai ku taxi ngo ko isi o ba nga mako wo e la se o kamanga e ma futanga fa pele na po ha ma ko aku fa pasi Malaki lunga le taki o ai o ku Malaki se nga mau o mafukanga ya Malaki ale kasi al va pe Malaki ma ko ma mulu ma ko ya lula ko le mele le fongo ya alu la ma ko ivinga le ponga ko mai lo Malaki ko ya ve ma ko wa ko yu ka ya wa mangela ka miki o si o ma fa mo Malaki ko ngon salo po le kasi a ko yoso o le oso ale wa alu la ko Malaki o fa ngwa kangula o i fo i mangyang usala wa alu Malaki nga i mangyang le ai ma se kamai ki ke o ko mo ya ma nga wa la le ala mo lo fa mala a mo ko i o mo fe fe ma ke fa olai alu la ko Malaki le fa tu la utala ele mo ele mele le kala ngoi ma ola la halu ko Malaki la emo ku ke va ia ko ai mo di la on ala vo ke wa ku la ko wi ola la fa me lo ma va e fe ia sa kang i sa kau ia va halu va pe mo e ama fa longa pe ngelo ko rus ola me ala fa la utala va ile la wala papanga ngai le lata la papalanga la walu vai lunga le paipa o ma avo ile lunga ai ele mo le la aule e lo loko ala le meanga anga o Malaki lungo le awala la papa punga mai lo lungo o le mera lo ke o ala me e punga ia o la punga Malaki lo au le lo pe fe o punga lo le mera o kamo elo le sipiko ai o lo Malaki le meanga lo loko ia usa lo loko au langa o le poanga e Fasioti o te termina o le lo apolari si le ma se ka ngaka o mafainga mo e mai anga o ba wa le fai mai vi usala nga o Malaki le mero loko ngai anga o punga kwa o mau ko le mo le ia vole ia ngo ka fi le mala malama pe va venga ku dikemo a wala kila bo ha ku si va nga le taxi ama fai nga mako a o luanga o le aso nga a ve Malaki lunga i vai lima o lo le ponga o ki pe anga le kupu le menga o le mena fa ko kala o le reality o mengi o ke mongi ma ko ai o kali kongo ia esensia le avaku o ke vaku ia ke o the devil will take you to a place where he will kill you pa ka ia la le tu o le parte le I wanted you to know o le mele kala ngai Malaki that's exactly what happened real a o le cool tanga experiencing al mele man ole anganga lea po ole tamamalosi lea e le ulu tiloina tatou ia le tangata foi lea pe le ulu e ke mongi o nga fa nga lola ia e te apolo le sivanga mana ia nei nai fa mai o le tangata foi lele po te moni e mawhaia na mafua mai o kanga ia muli following stars me o feku o aso ia i Samoa sa ingu si pepa foi lele e ke alu lai whaikau le alu star ia ale o le star o le sofanua o le ala sofanua e ke alu lai whai mai le star o le aso le nei e te manui ai mawai o ka e la ka mas e afonga e ka pongu le menga whaikau nus pepa ki kilos ia e umai fo ele ai o te mana tau ia te o mena o me fate moni amene ai e ke whaikau ko lo se stars po se sofanua fo le manga ia le mele fa pe de ai le wa u le alo waso fanga nga le si vanga fa mai o nga isi nga ye mafua mai le nga na me yo o nga se da do nunga se o god
let's see that slide. Or Perversion. Dengan kau fase. Kita majusi fa molia Isaya. Ua lilingi atu ele li i totonu ia te ia le anganga i whaapio ai. O lea ua lato whaasei nai ai kupito ia na mea e whai. E whaapei ona tau te wateva o le tangata o nā i lona pua inga. Meli. Usal verso le tene. O te ia tuitu ia tuol matu fale. E atu naitina. O lo lea la. Ia naitina no atu. Mai ia. Whaman mole e mau fasama no tatu titanoa i le upo le tua. Whapei te le atina. E le ise wanoa. O le winga lala ukala. E tangata i e whioa i matala inga se. Amene. E le makahala ila. Lenka ue fiti. O ngā oleo kangakanga. But that demon was state. O ngā ngofo lea. Ia lala ki whadua ia. Ai ke le lola uoso i sioko lua. Amene. Amene. Wafo ele aku danga le kelo ya ele yesu ko lua la fakan kal mai sta ulor ko lua le li le woso le aisa pa ele matala amene o ngangala ya ele makala i o kala inga matantunga se ia e loa o me awala mai ke mon next one sorry ole afona ole perversion to fa say hatred towards God. Le proverbe na sulfa fai padua. Lo sa vali lana mio tonu le o matau ya Yehova. Ai fa pio ina ala o le wa ino ya teia. Amen. Vai o hatred. Kasi le me sa apa pio le yen ke mongi le mo ngaka. Pele ngofo ya ki oi. Ia e kupu fo lo wika. Ole malo sakangi. Mananga duenga fa ke mongi. Ele kasi ngai te wai whapea e kasi i ele me malosi sa wele me lea o le ika hatred le fo i mawhainga a fia mai i le afonga i le perversion mea langa le whai mai bind i e sai kama malosi o isi kaimi i loa mo le arke mongi malosi ngai ke loa sai kama nga amene ele le sai ai lo iai i lo le sai ia au leia ki o ke mongi nga. Amene. Ai o le ka ua la le melea, ia e mana malama le lei, i lau mele fight. Whamai le sivanga lam, being sluggish, leading to making error. Menga e lenga se so o me fai skaipi. Se ngei. Se pea ai. Ala kunungol ka vali se. Amen. Ngā me se me fai. Ai ke le lor ke mongi ngā. Self-lover. Fornication. Alofa mapule ai a keiga. Alofa oi a oi. Koe pule oi a oi. Amen. O ke mongi ni mea ngā. Amen. Amen. Fornication. Fai a inga ele i. Fai poipo. Mo ingi umai si lungolo limba whapea ngā e maua le mea lea. Dei masis ka bi leli amele ia bi leli au ke loa kasile mea ele makala ole mele u kako kalngoai and I believe ole kelo isi mea ia wo mangkudi ai afa apea ke loa o ngai ise mea lefa ko ai mangkua somehow ole connection lewa e loa la songi ole kama kongwala nga lefa ir kako sesen nei amene ai fa pe ngai ke longa kuri fo ni mele va so le kenge longa winga la ngai ke kuria e ke kuria va mai e pe pelo atol amene ai kuria se si fa forfat alwese ai le alo longa winga la i lo le menga Lailo e ke la fai ai. Alwese. Ai lo ala ka makua e. Wa e le fia ia ka. E le ko ngofo ka. Alwese. O se mea. E le ka ngadu. E le ka ngadu ke mongi nga. O se o ngangi la ngai ka. Wale si kwa ngakuri e kaka. Bind it. Next slide.
Isa ia ona sutasi pai poe. Tolu. Dengan heaviness. Dengan le kau mia. E avatua le fia i e whaanoa siona. E fo ina atu ia i la tau le matango fia Yesu ia i le fulefu. O le uu o le Yesu ia i le whaanoa. O le ofu e whai aivi inga Yesu ia i le loto whaavaivai. E ingoa i la tau o la au o le amia tonu. O le whaatoanga le alii. E whai mona vi inga. Men, bai. Mai elo whanongo fo le sunga fitu le eire kaimi wa mai whapulanga kuspa ia. O tipe wala au fo le atua istangata pele ia te oe. Au le umma le ngei sui fuanga man ngei o langa. O ngai ki whaangoa ngoa ia. A whape ki whaangoa. O longo winga wa e whai aku le kua. Sa le kawanga wak. Ai ale kaimi mai e ki kui vai. E ki lango ngai lu whaangoa mafukanga. Umoro kaimi ngā. Kulo ilunga alo ka ele. Mai. Bol menga lenga fai ka vika. Amene. Ai lo le. Wa kwa wa ele wole hanga mai lo uru le afonga, ilo afonga. Ilo fango ngoa. That spirit ole nganga le e afonga. E kau mi ai ta ko. Ai mai sel melo Fasioti. Amene. Ole singanga ngaoki se furkau sanga. Ai va ku kometse pe alang fa ke ngafi. Alo fai wo ai ata yo mata ole afonga. Amene. But that grief e mafaianga fa ngai ki Apollo. Lesi le nganga fa vau. Rebellious. Musu porque ke. Le vanga ko fa longo mele. Le nganga ke ele makala o mela nga fa vau. Po nganga fo lele fa ngongoa. Nga ke mai ia le afonga. Ia la ngonga i ka ko. Lawlessness, rejection, self-pity, vainga umana. Gluttony. Lale melea. O gluttony ole mga okele. Makapepe. Le makapepe. Ole nga. That spirit. Ole aikele. Ia. Ole aikele. Kusolo ole lo mga okele. Ngala le mawaile melo le aikele. Fafikaya ole fai mo monta kume ai. Lewa fai. Kuri ese mo mola ke mong. Ele le kokoya ka kume ai. Amene. Ekele ilo isi kaimai. Ai ke mongi. Eke fiu e fafanga. Amene. Ai ke siano. E kokoe me yo. Amene. This demon. Ole ke mongi lea. Yeah. Fatonu demoni na in Jesus' name. In Jesus' name. I rebuke it. I bind it in Jesus' name. Ora, ai lai titi le aso le nei. Ai sa, walu te moni na, le na sosia, ai o me ai, yeah. E kolu ia pengo ta ua fole le te mumua. E tolu whainga o le melo le deliverance. Number 1 is one-on-one. And number 2 is self. Pe whaia oe. E a malungkolu. As a massive poli group. Whaile li tono o talesia. Po mele masang whai kako. Ai o le mga ngai kia o le mele o self-deliverance. Because e ke whaonga inga right on the moment. Malikai mila ngā. E ke le koe kuai sa vangoa. Ise ke mongi po sa kangi. Amene. Langa e ke longa e ke liki lolo mawhapau. E whaasanga lo iai. Amene. Ai aua pe ke koe ngfolele. Mai koe pe wai le koe hango iai. Ar ke minga la o malolo. Malolo ke mongi. Ai ole awa no le leile ai oe. Manga ia e langonga. In Jesus name. Kongu ia ke oe. E suafo Yesu. Live in Jesus name. Lesi vanga nai a fona. Nai despair. Kama fo ia wa e mafo ba le ai ase. Lai se fa moi o fa moi. O le skanga ka e sau fa mai i. Halu lo le sa alo fa ai ma ko ale ai ma so fa moi ko ai. Pa yo. Mai le ku. Ka penga le ku. Amen. Awo misi le menga ke le lo e po wala le tuang fa ai. Amen.
Ai ua le halu lo kengi por ka mga e alo fa yai. Ma ku ale ai aso fa moi moi. Ale ke loku ya so mo. Amen. Kusa wa ke oi le nganga la nga fa kusa le nganga e ka ua ku ia ke oi. Mai. Ile ko yai se ko alo fa ke oi. Alo fai. Alu lo ngo alo vai o le bela. Ya. Mai alu lo o kiro ulu. Alu kikiro fa aka wa makuai fo ai le ai ya. Ya, te spell, that's fa moi moi. Amen. Menga le ka ko mi ka ko. Next Hosea fa fa ipusulua. O lo nu ona tau fasili lo la tau la au. Ua fasino mai ai lo la tau to o ia te la tau. Awa o le fia faita anga ua fase ina ai la tau. Ma ua la tau o ese nai lo la tau atua e faita anga ai. Whoredom, Holy Spirit lea. Lea sa wai mei o whiusua inga, faita anga, kalitangi, kalifafinge, kalitangi, bom kwa kelea, kwa kelea. E o ai mei o la funga. La fu le. Ya. Al fin kalitangi. Kelea. Kaya le fo e fale I va penga I nge yo tau. Bole ngi me ya lau kuli aku. Bai. Tango fi ku kuli aku yo Manuela. O le. Kuli ak fa pe kuli fa pe. Awor kuli e Manuela le ya mosa. Amen. In Jesus name. Amen. Amen. Ke lo e ke oso aku I ku le fa ta mosa. Le ku e kamanga. Ele makala la ni menga. Vai oi, lengka we fit. The transfer. Le lo penga ke ngofu mai, ele menga transfer mai ya. In Jesus name, I rebuke it. In Jesus name. Amen. Wa isi kai mi be ke makamuli fo le ke saui. Anga ya me ke ngofu mo oi. E po la ki vai la lo fa ka Jesus name. I rebuke it in Jesus name. Go in Jesus name. Amen. Awanganga ia ke loa le sawaila le sike mongi le adultery. Polifu kupua. Mangil melang ka usep. Kupua isike walang ole ko kangan ka fakanga ka ke foi. Se vanga vai ke mile olu kwa se pila kolo. E makua ke le ale mele. He oisi kangaka. Wale popole ngai ka maiki e popole le hale ngole bea. Le ale kale. Le ale kale la kale. Pusole misa. Le ale popole le ale kale. Ai le popole le fanga le misa. Ua me I foi tangata. Ai sa le ya o ke lo fa kula I ta o le nei e ke kirikilo I menga. Alanga ia menga ki ngofu moe. Is number 1. Amen. E ku puanga wo sui kulanga ile tulanga ole atua. Love of the world, love of money. Eskelwe fulonlong ai sa we ile foi pulu futbal kamon mod. Wa talitane fo itangata asuria ina wa ele mali lava wa talitane lava ya te ilato ai te le au mali lava. Perfecta wa famul mod. Wa talitane fo itangata asuria ina wa ele mali lava. Wa talitane lava ya te ilato ai te le au mali lava. Malale ai kele le mali makwale ai se mali en mele famale ole fa pungale mole le ke mongi le you associate with unbelievers pamai yo asulia ngaka wa alu kaltangi ai umanga ke le mali ko sa ko kaltangi isi e makwa ele mali amele you know why because of the demon. Porque mongi benga. Fornication. Fai podu furiva fa mole. Wa fatele ina fo ilo talitane le nuo kanana. Wo oi kaletaia a wa ele malia ai lava. Fai potortas. Ina wa failo fale taa I tulu ingo ala uma. Ma wa fai ia mea maululunga I malai uma. Mona wa ele fa apeio se talitane le ua te ele tongi. Kusalo wingol belia. You have no say no to the devil. Male ai ama se avangoa e ke ai. E ke apolo.
Wai whakainga mea ia, e lo o langa. Ai ole mkau kia ngā ole ke mongi la po alea, Whoredom. Ai le matalala, whao ngā i mea la haiki ia. Amele. Not say no evil. Lesi mea ngā lenka ua fiti, pictures, meoaka, mea ngā lenga fia ke makamaka mea. Langa i ke mongi le ngofo ia ki oe. Sau leo ke mongi wha amoe oe. Ai ke le wha longa le upale atua. Au ke mongi le kukonge ki oe. E ke fia ai, e ke ala i le po, e ke makamaka, i mea le kakau ngai makamaka ai. That's demon. Sau ka ua masango ka ua le melea. Sa ye le kemi ka usawa ngai. Amako ngofo la se pi i ngai o tau. O le pola o aso ia, nga le lua channel ia il TV, le channel 1 ma channel, I think channel 2, o lola i kemi e umai le TV, i o nga sau lola i el kiwi e alununga e moe, nga moea pelo ma TV. Ai alu alula, ke o sau le si channel, o le channel, o le kolula, ua pe ua umila, ai eila le pokalame sau, o le heavy metal sire, le pokalame le umalofa le wakala tfulurua, o makamaka ila le pokalame nga, o inganga o va ai, kusa o kongo TV, ala o vai aku, o ke mongi mea le ka mai, le meo le musika le heavy metal, fo ie meo fa iri, kama fo ie le swingi me fa pea, ai sau le uluanga ilalo fo lele, wakunga, o ke mongi mea, pana le winga ngalo kala melea, ele makala, e oso mai arke mongi kongo TV, oso yaki oe. Amene. Amene. E ke makamaka i mea ia iaka. A whapea fo inga ke makamaka i kusi. Whawhikaya ule koe o ngaka kako au loko whainga luenga me ie lolomi e kusi ngā. Amene. Ele makala mea ngā, e oso whai e ke mongi ngā. Those demons. Prostitution. Soul ties. Karikange. Karifafinge. Karikange. Tele tane, tele fafine. Amene. Longa fitu, lesi ke mongi lea. Infirmity. Lucas kodu fa ipsukas. Fauta foi. Sa ia ile fine wa ya te ia le nganga e vai ai. Iona tausanga ua se furu male valu. Ua whaana uno lava ia. E le mawhai lava ona tu sao i lunga. O le mako ainga. E ine me lea. E makua lor kangaka. Sa vali lo, amaka sa vali ifo. E ruifo wa makukua. E ke vaai lai o le ainga lo kinga. E o kangaka. O sa vali whapea. Ke mongi mea ngā. Amene. Whawkaya le kua kua o sa vali whapea ngā. Aisia, mangkuri e se kamanga. Pate ole ke mongi lea, po le spirit lea, po le anganga malosi lea, infirmity, lenga ke amaya mai e kako. So se mai ya, le vangak whalong, cancer, koko mawalunga, suka ole anganga mai. Ko se meia, o isila kaimi, e ke le iloa, ole mai ya ngar ko ainga. Pele kak whapea ole mai ya le ainga. Ai kakau mabais. It's a demon. O ke mongi ni mea ngā. Amele. Ngai mafua ai. Alui fua, svadvat whaangongo. Amele. Alui fua, wakua mo eku mai. Pafkai alenga malole ke mongi. Ia sunga. Sunga whewhau ia mosa i le. Ke mongi lenga la hivi. Le nganga o le nganga. That infirmity. Nganga kau au maia ia. Makau ku me le mafau ole. O le fonga le sunga vai au. Ale vai fo mai. Mai se fala au. Wa menga le ke le lo o isi menga mai ki apolo ki oi. Amene. Ale ku e ke mau ki ngoa e ke loa le me mafai ai. O nga fa umakia. Ma sola ke mon e ke le koi mai ai. Amene. Amene. Vai oi. O le sikai. E ala ngai mai. O le fa nga le lo mafofau. O ke mongi foi, fa mai. Ai oi ngau. Ai le makala. O ke mongi kau fa so nga le bia. Ngai ai ale ai ke loa. Ele ka kau ngai ko ai nga mea. Amene. Ai lo ke mai la skurimi. Au ko ai nga skurimi.
ai ngari pula skulimi ai wor ko ai lunga ko de ai lo a o nga o le ke mi fa pe so le ke mongi le o le fa ngal le lo ma fo fa menga ka o ke mongi le fa ngal ma fo fa ameli le si vaenga vai le mena so i fai ya mareko iva foi posufit Jerusalema. Ona tali mai leo le tasi o le moto o tangata. Lea oa oe. Wau au mai ate oela ua tali i ua iai le nganga ngungu. So se me pu e ai i ate ia. Ona lafo tu wai le i ate ia. Ua whau wale ngutu. Ua lili vau ona nifo. Ua ma a fo i le tino. Ua uma fo i ona ofai atu i au soo ina ia lato tulia o ia. A ua le mawhai e lato. Ona tali atu ai lea o ia i ate ia. Ua whape atu. Le tupula ngai le whaatua tuai. Tātou te iai ma o tau se i a fea. O te whaapale pale ia te o tau se i a fea. Na au maia o ia i a te au. Na lato au maia le o ia i a te ia. Wana i lo o ia. O na whaatawhiti lo lea i a te ia. Ele anganga i le ua pau o ia ele ele. O na taawhiti ai le o ia. Ma whaawalo na ngutu. O na fasili atu le o ia i lona tamaa. Talu maia na fea o na o aile na mea i a te ia. Kei, ole anganga lea. Kasi le anganga lea ngai whaalongei. I ka ngaka le mafofau. Bonga ko e fa pe o mento. Ai wo ki kilonge o le kele yo ko nga mento le mento ai. Pele a fa ngai o le nganga le ngu male. Def and dam. O ngu male. Markut. Ele arkut. Le nganga de tuli male ngu male tuli. O le nganga la le ai va nganga sa fa mai. O le mele ka u. O le insanity, poa, leangal mafofau, leangal le uru. Ke loe le ai am siso kako. E le iloa le mele ka. Si lunga le whape ke lo sa kako whapenga. Hai, si lunga. Se singa lunga whapenga ke maua le menga. E loe le ai pali. Sa masang mawhainga luenga i mea ke wa ai kanga whapea. E le mafofau. Emotionless, emotion, pusolangonga, lesi mea, lesi ke mongi nga sau, kamanga le sau loe pulpuli ya ki oi, ele ai masetse koe arufe ke uleanga lo ulu, pule le wola, suicidal, ke mongi nga ngadue mai because of that, lunatic, kama whaelanga mea, leanga le ulu, whaelanga mea loa, e si kamanga i oi, e samboa, o e makua whaaleanga mea, ai leanga lehulu skam. I loa le leia soe kaka lea. E lesa kaka lea ingo soe. Ai o le nganga lea, that spirit. Amene. Ai e loa le leia. E mafu anga o me ia. That spirit. E ke le loa lai whiwa ia e aluar kaka. Ala ia. Leia se si mea ngā suafo Yesu. You bind it in Jesus' name. Ia malesi nganga le iai. Lesi Antichrist. Le nganga ngā ke e ia Yesu. Pea ngofa ke oi. E ia la au ke e ia ke viso. Le fifia. Suafo Yesu pe ia le upu valea. Ia la kou. Mo ane fai pa wha. Tau pe whawe pito. O nganga uma o ele tau tino. Ua maliu mai Yesu Kiriso i le tino. Ele mai le atua i la tau. O loo le anke Kiriso lava i la tau. Amene. Ua o tau whaalongo iai. O le asau. O loo iai nei lava i le laulangi. Amene. O le nganga lea, le ufero i le laulangi. Amene. Lefa mai so se kangaka lava ele ka kingo ia Yesu Kiriso. O le iei le nganga lea. E kike. O isi la mea ia e ke maua mai i le kama malosi lea, Antichrist. Legalism, spirit, le kalonga i se piang po. Kama fo ia kau kuala kou hi, ula fongo mambe fa pianga. Amene, opposing the man of God, kaka fo lele ke bayoi. Awe ke opposing ia le tangato le tua. Amene, au na le tua. Opposing the teaching of the word. O isi kangaka, e ke e pe ala ngakule upo le kua. Amene. Amene. Aisha, a whapea ngai ka oko le nganganga, e mawhai a ngo sufa i le mele. Amene. Wha o ngala ia, e le Antichrist,
le demon lea. E so fa yai. Substituting the blood of Jesus for something else. So, wale avel toto Yesu. Ya, ai avisi mea. Pe wasile ko ngaka ngale si mea. Ilo le toto Yesu ke viso. Upuleanga. Blaspheming, God controlled spirit. Upuleanga. O isa ngaka mukha upuleanga fai le kuwa. Kay mele pele mawalo le mele nga fa pele ya le kuwa. Ya. Umailoa. Le nga. He or she cannot say, Father God. Ile mafai nga fa ku le tual tama. Doesn't want to pray. Ile fi kalo. Amen. Mga yalo le fi kalo ngo ele lawan nga kay. Ai leanga lo le fi kalo. O nga ngai ngo foi le mele ya oi. Ke le fi ke lo permiti. Amen. Amen. Le fi kalo le mga o upole kwa. Hallelujah. E va pele o ke akele lo o ke mo o le o kama malo si le nga ngofo. Amen. He or she doesn't want to read the Bible. Wali fi fai kawal kuspaya. Umale verso ele fai kawa. Sa vale ku lu vai yaso. Se o que lo verso lo fai kawa lo verso aqua. Ele é se me fai. Le fai kawa kuspaya. Disturb the service. Speaking at the wrong time. Taulia. Asia. E ke fa longo ku lo balanga fa longo ku lo ke mongilea. Ole me mongila sau ia ke viso. Ya, disturb lo. Fa le vela velo. Fa ilo se me voile le pe ia la ku ia ma fofo ka. O ki fa le vela vi ke mo sau nginga. Ya nga fa le vela vi. Amen. Ai kang ya kang ile o ki kang fa le vela vi. Amen. O ke lo fa kula kang yo le nga ngai no. Ai kang ile magkang nga ke loa o le me wa batu le. Ai o ki fa le vela vi. Amen. Amen. Ya ko lua next lua Timoteo tau mo ya tau mo fai perfect. Awau le fo ina mai le atua ia te itatou le ngai mata ai. Au le ngai fa malosi ai, malofai, mapule ai o tatou loto. O le fia ele se menga mai le kua. Amen. Tai fia. O le kama malosi nga mai sa kang. O le nganga o le pala ai ma le fefe. Fia. Fefe. E ke fefe a ke ua fonga. Fia. Au ke fefe au ke pala ai. Amen. Au mela ngai e ngai oi mai ai. O le fia la ngai fa mai. Tomen. Fa ki ngai ngai oi. Kera, fa Vevesi, fa fefe. Oki ha! E ke fefe. Amen. Ale nganga ngai mai ki Apollo. E ke popole fo lia. Susua e au vai. Susu mo lima. Sa web se ke monga. In Jesus' name. I rebuke in Jesus' name. I bind it in Jesus' name. Amen. E ke popole a ke ufaku se pia ke oi. E ke sau fai lea. O isi kangaka e kwai mai. E mapea. Pamalor ke monga. Faku kuai e kira ngi kofi me se pi anga le ai ma se me wa fai. Amen. That fear. E le fa longo le upo le tua because of that fear. O le fear la. O le me ngai ka oko kuinga. O le ke mo. That strong man. It's fear. Amen. O ke popole se se elo se me ke oki ai. Amen. Afraid of darkness. Kamaya aso ia. Saya ke mongi ia kai ka ale uk falo inga bole ko ye se mele kamalea o sa mola e fai o fale lea. Aule mukuka penge o e halula sole e ke pese e ke pese kwa ya I e halu osa e ke fefe. Fefe pongsa e se e saula wa foi mai malemela sole e ke le yo mai pe kongi mai o se si kongula woso mai kong
Fear of darkness. O ke leo whai aku la e ke koa ke alu ni mea pong sa. Pada ole pala ai le mai e oi, that's fear. Vai oi. E sili atu lo manu malo. I le pong sa. Malo malo si le pong sa. Amene. That's fear. E kau fear ai lo walu i se mea ka kaunga whai. That's fear. E ke le mangao ai e whakaungu i se mea sa ka kaunga whai. Because of that fear. O lo fefe. Whai e oi. Worry. High infirmity. Ia se pile mu. O kaka pai. O kaka fefe. Ke va ai. E mo kwa fonga. Next slide. Proverb. Surongo fai po lufu ban. O le tangata whaapio-pio, e whaatupuina e ia le misa, ma le e whaataupua, nā te whaate e se ina wou. Amene. Dat whamaulunga. Porque mongi leo whamaulunga. Lelo kam whai whavevek. Bai e lelei. Kasi lea mea kele. O le kama lea lenga kuri mai ai i ai foi. Ia sa kangi mai le lang. Because of the bride. Ia, vaenga la iki la ngai operated ke mongi lea. Haughty, witchcraft, stubbornness, arrogant, self-righteous, gossip, whaikala. Kamalele sa unmela, lofa maulunga, e ke kau kala i whapea oe, ngā oe Amene. Operate i mela iki ia, mai kamala po alea. Whamaulunga. Ke whamaulunga i o langonga, ke whamaulunga i o mangaku. Ke mangaku whapiko. Amene. Lei masese kusama oe, e umalo oe, ia e alo lang. Lei ia mases. Ke mga kwa oe ia nga oe. Aovo kai mo kakumea ai, e ke mga kwa oe, ke mauale mela. Ke lei wapea, iau ia o tau, e whail tau tau maftanga. E ke wha piko oe, ke oe. Witchcraft. Mea whakaulai. Kama hui e le whai koko, le peo vaenga leo mai kalas keke. Kama vole le ka maua oi lo langonga. Ma kwa le malue lua very stubborn. Wa le malue lua oi se mea. Pe fai aku se fai au i le ai. Di on mea ngau ke loa ui fai. Very stubborn. Kuse ke kau kua oi o langonga. Mau mangaku. Amene. Ke le kua bango i les kangaka. Wa umo mo mai. Wa vole aku mun muri fo i. Gossip, whaikala, whelau lau ikala. Vai o lesi mea lea, o le gossip o lesi mea makua makaukia, e makua ingo i le kua, that demon. O isi la kai mi foi lele, e ke kulia la le gossip. E alu la, ai ko sau foi, langa lele kulia lea. Le pride. E kulia le pride. Ke lea la ngau whakasima mea ia, e kulia le mea la kiki lea. Whai mai, sai mua, le mea la poa. O ngau umai le mamea la iki au isi kaimi. Kau ke kamu whai e kuli le mea lea. E ke le loa le o maua le kama la poa lea. Gossip, whaikala. Kongol kakolo, ili ai masese whaikala. Lei masese whaikala. Ngau ke mongi ngā. Le mea la ngā lea o ngā kakose. Kuli ese la le mea ngā. Amene. Ia, malvaenga mulmuli. Bondage. Ia, po le polonga. Po le anganga. Wha polonga inga. Kama voi lele wa o ngai polonga yama e ongo ya anguish. Ke ongo ki nga me aliska ngaka ngai fai. Palo liskai. Sorry, kafe lo male besod. Bitterness. Ai le ka falo ngai bitterness. Wele ki nga wa ki nga lo loko. E nga ola le nga me. Amene. Kuliesel kamala po ala nga sa kama bondage. Ngangal polonga, whapolonga ina. Addiction. Kasi la mea lelesa o i mea whapolonga o i mea drugs. Whapolonga o i mea ai. Whapolonga o i mea ia like pe o afonga. Leko ke lo me isa whai. Le afoi. Le
Si kaleki maisi menga addiction. Maayay ole afonga, ole fasamo nga emosa. Mole le afonga. Le fa marienga, fa hainga. Ai fa longo le upunga so fa peso. Ese halia. Menga kusa makwale malia addict. Addict e ke manga o ai faile menga. Wale malia ilo loko. Amen. So longa faile menga fa ko aseto foi la ia. But lega kaya malia. Addiction, spiritually blind. Kamanga nga lua mai kolonga fa pongsalo mafofau. Kileva au ile tua, drugs, smoke, alcohol. Vai nga mga bondage. If you yield to Satan, you are bound. Afapea ngai ke kuakwa oi yasakangi. Longo winga wa makwa pule au sakangi ek oi. Amen. The key is to stop yielding to Satan. Le Roma ono taupe le foi pono. O tātou loa le nei mea, na whaasātaroina whaatasi mai alo tātou tangata tuai, ina ia whaumatia i le tino le angasala, na ia le toi whaapolonga ina i tātou le angasala. Amen. Kulalo kanga le ke loa ngalu Yesu ma mea ngā. Leise me kako ke polonga i, wa umanga whaasalo toina tātou e Yesu Keriso. Why people yield, explain, ngai ka umai le, Proverbe 5 whaipolufulua. Wana mi ole anga e maua ai lava le wa angasala. O maya o ana angasala e tau fia ai o ia. Amene. Ai. E alanga mau kako, o maya. Maya ang salongo wingo mea ngai le mukusia. Ngai ia ia lang sala ngai, le ngai whaalongo. Le sima fu ngai le ngai ulu ke mongi a kako. O nga sala. Ngai ia ia le connection o oe, ma mea na. Why demons exist in some people? Because of lack of instruction, discipline, maia. Mea ngai le ngai le fio e seke mongi. O ngai leo discipline, e leo whaalongo le whakongunga mai upo le atua. Amene, Proverbe 5, whaipolufutonu. E oti lava o ia, ai le ia o ina. O le tele lona valea, e se ai o ia. Mene, o le solution la, for my, keep that demon instruction to leave. Only possible if the Spirit of God. Ngale ngango le tua ia ki oi. E kuria la ke mongi, instruct the demon to leave. E ke whakongua. Command ke kulia sea. E ke le whapelpeleang. Hea le hale mewa sawai sitama. Sitama na pawale, sitama alewa e le whapengang kulia ke mongi. E instruct kusa ke whakongua ke mongi alwesi. Amen. Go in Jesus' name. Ya. Bale vanga munbunin la le Mateo sulua fai pulufubal. Do you have it? Mateo sulua fai pulufubal. A whai o le anganga o le atua o te tuli a ia o te moni. Wo o mai lava ia te o tau le malo le atua. Ya, mga ia. Mai ai whaonga inga le anganga o le atua. Pamai dala le. Bring the kingdom of God into the scene. O mai malo le atua. O le kakui e le malo le atua. Amene. Whaonga la ia le suafo Yesu Keriso, ia le anganga o le atua. E ke kulia ai ke mongi. Amene. Pamai lea, it will bring the kingdom of God into the scene. Let's see, slide nga so ifa mole. Lela fa ko kopia kwal mele o maloka ko ai lo. So kopia so fo dia. O ke mongi menga. That's a team day. Amele. E ke ele o bola tua. Amele mamai. Aka nga fa pea. Kopia mai. Amele. Famai le fa punga le strong men can be combined, for example, mixture of lying spirit, perversion, fornication. This is how we do it. Bind it. Melango fako. Ekele kam fai ekasia. Bind. Afa pe ke kau loa le ke mongi lea. Pola kama malosi lea. Fusi pakasi. Bind together. Amene. Ia fusi fakasi. Ele suafo Yesu Keriso. The strong man peo o anga malosi la ia. Awa ai alu nge faile lisi la aikia. Kusa kilo fo filme ai bind ngal fululua e maua mea ia la poa. Ia wo uma le angwango le ia dalo. Amele. For my strong man can be bind.
Kusem fayang saya ia nganga malosia po kama malosia. Like lying spirit, perversion, fornication, and etc. Maisi mea ngai sa white. All demons can be cast out by instruction and the word of God. Amen. Kemongi uma, lei mas kemongi ele fa kongua. Edwese. Male upo le tua. All demons. Amen. Ele ai mas kemongi ngofo. E fa longo lo wa fa kongua edwese. Edwese kemongi nga. Amen. Amen. Ya, lela ka ko vai. O lesi vanga ka ua lea. Manifestation of different demons. Includes vai. O kemongi la. E mafainga iloa. A kongo le ka ua mai kioe. A ke loa. E ei me ke loa yo kemongi. Kusa ilo le ngofo le kangaka. E ilo le kikilo mo le kangaka. Ya. Amen. O isi la kai mi folele ke ilo le le ar kemongi le me lea. A manifesta kusa o se awala folele ke ilo ai. Pe nganga mai ke mongi. Amen. Pe wa faali mai ai elo faali mai Elia. Wa faali mai ke mongi ak oi. Amen. Ya, o le sivanga nga insanity, le me nga glaze eyes. Hai? Ya, le nga fa ku sepi e lor ke mi o mai ke mongi nga. Ile ho makka fo ye. Fe wa solo makko fe wa me pa me hu. Glaze eyes. Ke mongi le ole o kol. Leg shakes, trembling. Le file mo vai. Le Soli, e sao le ya, o le fale vale. E alu ngai ke ngo fale vale. Soli, e le file mu vai. A ngo foi lalo, e alu wa vai. E le ske mongi mele, o le fake ka inga le manifestation. Amene, ai ke lo le lei. The tennis, hips and stomach go wild. Ora kamalo makua, va kun mangabo ka bino. Folele, ko ya mo kwai le mo. That's demon. Witchcraft. Neck goes wild. Rongo winga kamay ferwa ile. Ele pasi ferwa ile ua folele a foma. Ya. Ke lo nga o le nga ka. Fa ka lai ku vai fa ka lai. Curse, rotten smell. Ke fa lo ko e. Pe lale rotten smell. Mangong Loa e leo le fale kongo fonga. Al mangong ile rotten smell. Pe sulfur smell fo ile. Amen. Yeah, you can smell it. That's how ba yisi kai. Ele ka fa makala mai ke. E ke lo la manifest ki Apollo. Por ke mo. Nga e lo le ke mo nga. Amen. Manifestation of different demons includes fornication. Or fornication la mali last. Paul fa kaanga mali fa kaanga mali bulu. As vibration of on the head, vibration on the head. Bring a kong ileu. Vibration with kekeleu. Amen. Kelo, ele ai mas se ko fa kekeleu. But in case yes how she. Ai kelo ma fofo inga la kong ai kelo la. Usala wa nga marke le ke monke le la. O mai fili bule le. Le matse se ko kekele u. Suicide. Pale eyes, shivering. Ai vai le kakale suicide. Le suicide. Kakale la pole le pule le ola. Me ye mo kakale pale eyes. Le le un pale eyes. Se senga maka. Papa e maka. Pakai le ko le ma se suicide ri ga ko Amen. Le sivanga ngai sa schizophrenia roll eyes roll back. O kamai le anga ulu kamaka kia le so o isi kanga ia e kilo e fel wa i maka. You know o kile fa ko e no e roll for le e ka mi milo. Menga ke lo ye ke mo ngi bela. Amen. Yeah, I'll vanga from my God's promise to the church. I'll promise le ale kuwa. Makuinga mai mutato. Yeah, next slide. And then I think that's it.
Promising ale kuwa. Tyranny and terror will be removed far from you. Pai kaulale Isaiah 5:8. Ia o ina lau whanau malava leli, e telefo ile manuia o lau whanau. E whaatu mawina o ile ami o tonu, e mamao ma oil sawanga, a wae tele fefe mamao fo i malmatau, a wae le whalatalata mai lea ia te oe. Whauta, lātou te whapotopoto lava i lātou, ai le ona oa, o i lātou uma oe whapotopoto e tau ma oe, e wawai mai i lātou ia te oe. Whauta, o aua o whaia le whai mea ua mea, o lo tapili malalaola, mga osi ai au penga i lana ngaluenga, o au fo iwa o whaia le na te whaatafuna ina, na te whaau matia. O au penga umai whaia e tau ma oe, e le manuia ia. O laulau whaiva umai whina watu ia te oe, i le whaamasinonga, e te whaasala ina ia. O le tofi le nao au nā le lii, o ala taua mi tonu fo i mai ia te au lea, ua whetalai mai ai le lii. Amen. That's a good news for us. O mea la ia kau ke polonga ai. A umalanga kukuli, whasa loko, wa uma ona wha maloloina tato. Alela kala kuspa ia, whamai o mea ngā, God will remove them from us. Ele koyo o mai mea ngā. Amene. No weapons forged against you will prevail. Leisi si mea koe mang malo ia ki oi. Amene. Paipunga sufiko tusina. Good news to the poor, the brokenhearted, and freedom from the captive. Fasa aloko inga i kako, pa malolo inga i kako. Amene. Ele koyo o mai mea ngā i tatou aisa. Langa leo wa whaia ele atua le mea sili moi tatou. Ele swafo Yesu. Amen. Tatou tūlai mai lau whaipisi. Hallelujah, Lord. Le mwhaina tatou tu ole avanoa lea. Ana o leo te iloa. Le avanoa lea e mawhai ona whaasaulo toina tatou. A te manao fo ia te oe ia serious ia te oe le mea lea pa e manao e te sauloto. A leo o tatou whaalongolongo. I lea oa onga a le tusipa ia. O leo a vatu fo ia te oe mwha malama oe. E ala maisunga i whaafenga inga le tai aone nei. Te moni ma mea ia e afia i tatou. Ia e loa foi. Na ta ua le tai aone nei. Le upo lea tua. I le au ngā o le mele o lou malama. Wha malama ina oe. Mele a leina tamu whai e whai e mawhutanga nei. Ina e fsosani e te oe. Oe whaalongola le upo lea tua le tai aole nei. O nā au te loa watala no atu lea nganga pa i o lea tua i a te oe. Aua e te fia malosi. Aua e te tamu whai e whai le mea na e te loa. Ai whai le mele whai mai e lea fiong pa i a lea tua le tai aole nei. O le mea la lea, o le avanoa le la atua ti ati o tou, tō te susung mai ai luma nei. Susung mai luma nei, te tutu ai. Whai tātou ngā luenga whaasau loto le tai haole nei. Le ai masesi o kākou e le o yeise mea ngā lawe a kui mea ia na tau atu le tai haole nei. O me whai leo te whai ati ati oe. O le whaasau le tonga lea mana o le atu e whai. O le whaasau le tonga ina ia o ngā mo oe. Ina ia awaina i eto e tinga ina i ngā luenga satani. Anga ele o malolo satani. O lo o whaia lavala na ngā luenga le teimine nei. Ma o te whaatia atu oe. E whai ale ngā luenga lea satani se ia ma whai o na tō whaato i lalo oe. Ma ave ese manuia o le atua le na avatu i atu oe. O le polomisi le mo tātou. O le awa ia te tātou le mana ma le malo si ma whai na ave ese ina mea ia. Me wala le tai aole nei. A wane I whatau wa ia te oe. Le wala au lea. O le avanoa foi lea e tu na ati ia te oe. E fio mai ai lea nganga o le atu e fiso swani ia te oe. Wha a sao le toina oe. Ina ia isa e maua le sao le tonga moni lea mana au ai lea tua. Au suina le pese lea. Tu atu le avanoa lea ia te oe te sau ai. Sau e tūru mai I. Se fasa o loto ia te oe. Ia e whafonga foi o lena ta ua le tai aone nei. Le anganga le ta ua le anganga o le Antichrist. O le anganga le e te te e le upo le atu. O le anganga foi le te te e I mea ia tala e la ungatu.
No vai atu vai le ia te oe. Susu mai luma nei, tutu luma I. In the mighty name of Jesus. Come and stand here and surrender that which it is affecting your life. La woman fa mala matu le upole atua ia te oe. La vanoa le atua atu ia te oe o suina le pese lea. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Father. So much that There is power in the name of Jesus. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Lord. There is power Sawe tu luma I. in the name of Jesus. La vanoa le watu atu ia te oe. To break Wai every fa longo ai chain, le upole atua. break every chain, Fa sa loto ai break oe. every chain, Tulia ese te moni. to break Fa tonuina every foi chain, nganga fa le velave. break every chain, O lo fa le velave break matau fia oe. every chain. Tai au ne sofa manu ma lo There Yesu is Kristo. power in the name Hallelujah, of Jesus. Jesus. Hallelujah, Lord. Father, in the There mighty is name of Jesus. power in Let my people the go. name of Jesus. Free in the name of Jesus. There is power Oh, shanda la in ba ba la la the sa. name of Jesus. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Lord. I bless you, Break Jesus. every chain, I bless you, break Jesus. every chain, Break every chain. to break every chain, break every chain, break every chain. There's an army rising up. There's an army rising up. There's an army rising up to break every chain, break every chain, break every chain, to break every chain, break every chain, break every chain, to break every chain, break every chain, break every chain, to break every chain, break every chain, break every chain, to break every chain, break every chain, break every chain, Break every chain. to break every chain, break every chain, break every chain. Break every chain. Break every chain, break every chain, break every chain. Break every chain. Break every chain, break every chain, break every chain. Break every chain in the name of Jesus. Break every chain, break every chain, break every chain. To break every chain, break every chain, break every chain. Hallelujah, Lord. Si oli male tu al tai au le nei. Hallelujah, Jesus. Dear Holy Spirit, dear Holy Spirit, I acknowledge your presence in this place. I know, dear Holy Spirit, that your desire is to set your people free. Right now, in the name of Jesus, dear Holy Spirit, please, I am asking, na efe talai, ayai se me mātou te mana nao, mātou te ole atu ia te oe, na efe talai foi, o lo e nau lava, e au mailo wanganga pa ia i mātou, mātou te vala aua le tae aole nei, i lau whauunga whapitoa ta mā. Awa mātou te mawhaia o na whaia lau ngā ruenga, ina ua e whātas. Hallelujah, Lord. Dear Holy Spirit, I ask for your special anointing right now. In the name of Jesus. In the name of Jesus, we can. Because, dear Holy Spirit, of your presence.
Si le ulima ile atua. Si ulima ile atua le tai au nei. Say to him, I'm willing today. I am open to you to do your work in my life. Awaule nei. O te tuina tu atoa ya te oe. Lo wola. Whaiaila unga luenga ta mai le nei tai au. Si I leo rima ile atua by faith. You are declaring that. Hallelujah, Jesus. Kodomataka shandara mamara san. Idiara baba baba sandara matokosha. Hodona mama de koshandira mamara san. Idia baba baba sandara matokoshana. Shandara baba baba sandara manas. Vafonga maiva mole mole. Naite loa le mena te tauna e salamo ai. Naite loa. Naite loa le anga sala te tauna e salamo ai. Ia e salamo ma e fato ese le atua le taimi ale nei. Hallelujah, Lord. Mai vai atu ia Yesu e te manao e fa sauloto oi. Vai ate ia wa o salamo. Vai atu ia Yesu le tai au le nei wa o salamo. Fa mole mole fa mangalo au. Ai ai foi se tangata e ita i ai. O lo fai mau fili. Release lau fa mangalonga. Release lau fa mangalonga le tangata le na. Ai ai foi ni tangata wa leva na e te wina o lo e ita lava i ai. Release lau fa mangalonga le tai au le nei. Vai atu i ai tama. I completely release my forgiveness in the mighty name of Jesus. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Release it over mangalonga. Afaiva oile stangata teleu sta yo matua. Ya efayatu le tua fa mole mole fa mangalo. Faiva oile stangata te faiva au mai te tai. Faiate ya fa mole mole fa mangalo oi. Angale ai ke siango ala ke e ha. Ole ala vale mea na te loa na wo fa manatu atu le nganga pa I ole atua. I know right now the Holy Spirit is talking to you. He is reminding you of the things that you need to repent from. Mea te tauna e salamo ai fato ese ai. Po se mea fo na te na naina wo leva na ina naina e te le o tautala lava ma ele o ni. Tau I le atua le mea na. Vai atu ia te ia fa mole mole. Tamana o e te sila fia le mea le na tupu. Fa mole mole fa mangalo ia teau. Wa ulo ele se anga sala ele mafaina le fa mangalo le atua. E mafaia e ia na fa mangalo uma pe a e salamo. A fai o tangata te fai ngā ruenga le nganga pa ia. A tautala tangata ngana ese e be te ata pe te ula ia. Ia e salamo. Ia e fato ese le atua. A fai o tangata te le launga pe avatu le upo le atua ia toi. Ia e salamo. Ia e fato ese le atua. Anga e tau le melea. Hallelujah, Lord. Mo le fa saulo toina o oe. Il tai au le nei. Fai le lau fatu e senga. Come on, church. They say, Lord, I'm so sorry. Amole mole fa mangalo ya tiau. Amangalo ya wanga sala. Amangalo I mea wa faina I tama futanga. Ramataka shiri amamara da sandara matakushana. Fai ya te ia fa mole mole fa mangalo. Right now in the mighty name of Jesus. Koroshandara mamara sandara matokosha. Ele se me fai ngatai te ia.
Hallelujah, Lord. Afonga mai la le kalesia. Ia e lola wa ia te tau o oe o le atali ma le afafine o le atua. O le tuspa ia o le constitution ea o le malo le atua. A tato tutuli te moni ua o mai le malo le atua ia tato. Ia e lo foi na vatu e le atua ia te oe le pule. Hallelujah, Lord. The authority of dominion over creation. Right now, o le ala la fata ita ile me le na mai e malaki. Tango ha oe tuli ya ue te moni. Let's practice self-deliverance. Hallelujah, Lord. Now, whatever ai le tai au le nei wa umana fa matala. You understand, you know the demonic powers and the spirit of the strong man. Hallelujah, Lord. Ole ava no ala le e te tango ya oe practice. Le ala vale te moni na te loya afia oe. Ngai faile ele ke mongi ngai suafa manu malo Yesu Kristo o te faatonu ia toi ia wese ma u taimine nei. Hallelujah, Lord. Afonga mai le simeta ua lea. O le entrance e masani na sawe te moni o lofu fonga. So when I do my individual casting of demons, hallelujah, Lord, everybody looked at me. Everybody looked at me. I will do this. I command the spirit of bondage in the name of Jesus. Go! And I do this. I'm allowing the devil to leave me. I command the spirit of Whoredom. You must leave me now in the name of Jesus. I will go. Kicking out the demon. Hallelujah, Lord. By doing that, you are physically commanded to get it out where he came from. Hallelujah, Jesus. Self-deliverance. Because you need to do that all the time. So we are all going to do this. You are going to do it yourself. O a uma ke mongi le bondage, the spirit of bondage o a uma ke mongi ngai ke loa o nai afia oi tango lai fata ita ile mele because you need to know how to do it. Lift up your hands to the Lord this morning. I want you to do it yourself. Right now in the mighty name of Jesus, streams. Right now in the mighty name of Jesus. Come on, church, you do it yourself. You do it yourself. In the mighty name of Jesus. Command a demon, whatever is affecting your life. Tango ifatonu swafa manu malo Yesu Kristo. Swafa manu malo Yesu Kristo. And we say, you do it yourself. Do it with your command. Do it with your authority from God. Go. Spirit of bondage. Go. Now, no right to be here. Leave now. Spirit of water. Go. Now. In the name of Jesus. Leave now. Spirit of death and dumb. Go. Lying spirit, go now. Spirit of suicide, now, go. Spirit of the Antichrist, command you must leave now. Shandana Maya, Sandoro, Sandana Mamara, Sandana. Roshidia Mamaya Sandoro.
the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Jesus. Hallelujah, Lord. Father, in the mighty name of Jesus. Woman Fatino le tua lau fanau. Woman Fatino lau fanau de tai out. I thank you for the authority that you have given us. Si olima mai fatai le tua ile pule male mana. Ke kulia I ke mongi. Ele ai sesi na ta ve sea le pule male mana. Ale tua wa vatu ya te oi. Pa ye ona e fa le nga ina nga luenga Satan. Right now in the mighty name of Jesus. There is power. Let's sing that song. Hallelujah, Lord. There is power in you. There is power There's a name of Jesus. There's a power in the mighty name of Jesus. There is power. Hallelujah, Lord. See only my tua. My cautino le manalewa watu le tua ya joy. Fasa watu ya joy. Tu ya temon. In the name of Jesus, to break every chain, break every chain, break every chain, to break every chain, break every chain, break every chain. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. There is power in the name To break every chain. to break every chain, break every chain, break every chain. Break every chain. To break every chain, to break every chain, break every chain. Break every chain. To break every chain, break every chain, break every Break every chain. to break every chain, break every chain, break every Break every chain. to break every chain, break every chain, break every To break every chain. to break every chain, break every chain, break every Break every chain. to break every chain, break every chain, break every To break every chain. to break every chain, break every chain, break every To break every chain. to break every chain, break every chain, break every chain. Ave sau tau langa pati le tua le tai aurene. Father, I thank you, Lord Jesus, that you have given to all an individual, every one of us, the authority to cast out demons. Father, right now in the mighty name of Jesus, bless your people, Lord. Whamanuia I lau whanau le tai aurene. Whawhetaimo lau a fionga whauina, wa auina matou, ina ia matou loa o na whaia le ngā luenga, wha tonga, e ala le tutuli ino te moni o lo fala ve lave lau whanau. Ia vi ia oe le atua, ia whamanuina oe le atua. Hallelujah, Lord. But church, before we finish, I want you to surrender everything back to the Lord. My life, my love, my all. Si ileo lima ile atua le taeole nei. And I want you to sing that song from your heart. To say, Lord, my life, my love, everything about me, I'll give it to you. Now remember this. When your past has been dealt with by the Lord Jesus, it simply means that you don't have a yesterday. You only have a today going on to tomorrow. Hallelujah, Jesus. Usumela peselea. Si yo lima mai fafitai le tua.
that the Lord has blessed us. Hallelujah, Jesus. My hands were made to worship. Come on, church, lift up your hands to the Lord. Sing a song. Hallelujah, Jesus. Lift up your hands to the Lord and sing. Thank you, Lord Jesus. My heart, my King, it beats for you. Oh, land, so true, I surrender to you, my life. I give you My love, I give you my all. Your touch, your kiss, your grace to me is deeper than my soul can see. My purpose is changed when I call out your name. My life, I give you my love, I give you my all, my all. Oh, my past has been erased with just one touch from you. My clouds, my rain, my pain has changed. Your blood has made me new. Oh, so true. I surrender to you, my life, I give you my love, I give you my all. Father, we thank you. We give you back all the glory, all the honor, and all the praise. Ya te oile vi inga. Pa mole mole tama so wina lau fa nau le ne yaso. Ile mano lo toto mato o mato fino ya tayao. Ile via ma ya to oi. I for ya to live inga ya to oi. Bless you, Lord, and thank you, Jesus. And God's people will shout. 1, 2, 3. To God be the glory forever and ever. Amen.